Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Zikuoneka komanso zikumveka kuti ndale zaziwawa pano pa Malawi zikunkerankerabe zikuchulukira zomwenso zisali zinthu zabwino kwambiri pokumbukiranso potengeranso kuti pa 16 September sikalekale. So zimenezi zisayambe pano kuti makamavoti azasokonekere ayi azikufuna kuti makamaka ndale zimenezi kapena zisankho zomwe zikubwera zizikhale za mtendere ndi bata osati tizimva kuti wakuti wakhapidwa wakuti wamenyedwa kuchokera kuvota kapena kuti chifoti adavotera chipani chomwe azake komanso abale sabafuna zisamayende choncho. So apanso pali ripoti lina lomwe likufotokoza momveka bwino za ataki inanso yomwe idachitika. So ndiwerenga ripoti limene limumveka bwino timvenso kuti ataki imeneyi kodi akuti chachitika ndi chani. So ndikaonanso pa ripoti limeneli azikuona kuti pakutchulidwa DPP komanso pakutchulidwa MCP kodi cheni chachitika ndi chani. So ripoti limene likupezekera pa Zodiac online akuti anthu ena omwe akuganizira kuti ndi achipani cha DPP avulaza munthu wina osatira chipani cha MCP kumtandire mu mzinda wa Lilongwe. Malingana ndi mneneri wa apolisi Apita Kalaya, izi zachitika lero kummawa nthawi yomwe osatira chipani cha DPP amayika mbendera zawo mderali. Wovulalayu ndi Daniel Mdeba azaka 38 omwe kwawo ndi kwa Akhapaso dera la mfumu yayikulu Mabuka ku Mulanje koma amakhala kumtandire. Iwo akuti omwe akuganizira kuti ndi achipani cha DPP akuganizira kuti amachosa mbendera za MCP pomwe amayika mbendera zawo ndipo atawafusa anatema osatira chipani cha MCP mmodzi. Malingana ndi Akalaya omwe akuganizira kuti ndi osatira chipani cha DPP akuganiziranso kuti anagenda ndi kuononga galimoto ya mkulu oona za kampeni ku derali mtandire Msiriza constituency. Zikuona kuti nkhani yaziwawa monga ndanena kuti ikuchuluka ikunkera nachuluka. Zimenezi zikodi zitifikiza pati ngati Amalawi after all tonse ndamene tikuvutika tonse ndamene timadya achiteze ndeti kamagendana kodi chiteze ati tidyaso akapena sitidyaso. So tikamapanga zina zikalazo tikuganizira makamaka miyoyo yathu kuti after all tikuvulaza nafe ndi mzika tokhatokha andale ali mmakwawo akuona kuti achite motani. So mene zikukhalira tikuonanso kuti nkhani imene yomwe amenyana kamba kokuti ena kuchosa mbendera za chipani china kuyikapo mbendera za chipani chawo zikunkaso zikuchulukira. So tikumanena kawiri kuti ndale za ndeuzi ayi ndale makamaka za ziwawa ayi. Tikuona kuti mpana kufika pophwanya glasi za galimoto atawavulazanso akulu amenewa amagwiridwa mchipatala pamenepa sizidayende. So ndaona kuma comment opasi chidi kuchokeranso kumene ku Lilongwe makamaka kumene kuntandire kodi anthu kuchokera kuntandire akukomenta pamenepa kuti chani. So comment yapita from Ahmad Pinto akuti mukatha mutifufuzireso za mtanyiwa akuti zili pati chabwino Innocent akuti anatiphera chilima ndikukhapidwa ndikachani. So chabwino uyu akuti boza ndikuti iwo amakachosa mbendera zomwe DPP amayika. Chabwino sentence zitembenuka osati a DPP amachosa za MCP koma azikuveka kuti a MCP ko ndamene amachosa za DPP pake azidangotherapo nkhonya nthawi yabwino. Halisona kuti koma munthu insalu ya chipani amatani nayo popeza akuti ndi wamamuna bwana akadavala t-shirt. Chabwino uyu ndi achimwene akuti akanangomufinisha basi. Timaona roma comment ena udabwitsa apa Amalawi omalimbikisa ziwawa Amalawi omalimbikisa imfa. Chabwino sala kuti afera zaeni awa akumbukana kuti kufera ndale MCP yake iti yoiferayo. Chabwino uyu ndi majaja akuti crocodile campaigning of a python.
chabwino Abe akuti yalowa ya malivenja Sylvester Namiwa, chabwino Alfred akuti ati kuifera Congress, chabwino ati kuifera Congress. Uyu Chikonda kuti haha mesa ndi pahomu, pahomu mukuona ngati simachitika zodabwitsa pahomu, anthu amafinyana, zimachitika. George kuti Malawi and political arena and its dramas. Nkhani yavuta apa ndi ataki nanso yomwe idachitika, yomwe tikuona kuti ena kutchula kuti DPP anyamata DPP kapena avulaza anyamata ena osatira chipani cha MCP. Nkhani yake akukanganira nati kuti ena machusa mbendera za ena mpake amenyana kufika so kuti atswa galimoto yamkulu amene makamaka akuti amayang'anira za ndale kumene kuku kuma constituency awide Mtandire komanso Msiriza constituency amuswanyira galimoto. So nkhani zavutiratu pano pa Malawi, koma apolisi sadayankhulepo, akayankhula atibweresanso ripoti lina lochaguka bwino. Imene idali yachangu yomwe tidabweresa, ndipo kunena kwathu tipati gari mwafika kumapeto. Usamayiwala panga like, share komanso subscribe. Tikupaneso nthawi ina. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.